Uray na pa iti biag, adalata tiraniag iti puso. Kada aldaw, ada istorya nga mang padaskeng ka. Tony PH. Para iti puso nga agsubli, iti raniag. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay naggapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti ili ti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sakaanan ti bantay. Mabalin mo apag naan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiagan dagiti tattawi ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, gandad dumapay. Adda ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda ka no pa'y ginalawa a prutasan ako ka ti may sa pamilya. Mangtangdanda ka dagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal, no adda maurnong ko? Una, aginrol ka ijay. Basta maano samti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Adda manan babayadan mi iti pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Idi na panalawas day jay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa paagtula ti mga remedyo nga ruden. Rumbang laang. Awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga mingi binayadak. Idi, nanang. Uray sa bali. Isumit la ababayadan dayta. Ay, makapasuron dagita ababayadan. Talaga kasta, nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Saklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan. Maladaw kan. Apay anak kaawit ka pa'y lang itirinapot akayo. Ipan ko di balay danana sa lod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na iti may sa arapat. Duamot arapat day taawit mo. Umanayan na pagbayad ko iti babayadan iti eskwilaan. Isuan na sapa ka na pandita bantay anag kayo? Uwen. Ala, umuna kang tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma. Tapno da ka duwak amagmag na. Umuna ka, tatarimnak pa iti tsinelas ko na pugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan iti pagadalan. Adayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikamanan ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuruken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, kan SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadya karamidan da ito eh. Ad-ada nga awan na sayat ang masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay no yung kaagaplay ka ni Coach Cross. Taagatleta kalaangan. Awan gastusak nga ag-training. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagligat mo tagbalin ng athlete. No awan tinalatak akadwam. Ngam ni Coach, nakadanon ka nun iti Olympics, dagiti players na. Amok da ita. Awan mo't nga rod aramatet. Bastag patulong ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll. Oh, apay analiday ka dita suli.
No saan ka makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan ton urnong mo. Kasano nga tang agpaiso ayan, nanang? Ado met ti amok di ta nagsardeng. Nagurnong da. Kat intuloy da, di panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga adda. Parparikatem latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tendaytan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kastapay lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglaka sulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't nga taama addan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim, ibagam asigod ka anak kikumpit iti marathon. Mapantaman nga rod, kaduan nak. Imbagkan ka, kasaan ka ama nagbabain? O sige nga rod, nakita ka nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yo, sir. Nadamag ko nga agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maed. Ada ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atletak iti Visayas. Ape adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek, no dahi ag-training kami iti sabali a lugar, sir. Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo iti ground. Agtaray ka ta orasan ka. Makita yo, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak agpeso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Ken, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas, tapno nangina inton ilako tayo. Uwan, amaw. Ada kakadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat, ngam apay adi kanapan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad amagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amumay, no agimpaki kamay. Kat agimpaki kayon Anya ngay ti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamay. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Ken, makita ka marigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayaat nga ron ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Ken, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nangabak idin. Apay asa naging matang iti arwaten. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kuana. Tulungak. Ita tamaysa ka na player, masapul atunggal malpas ti klasem, umay ka pa ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan iti bigbigat. Sir, ada kami iti igid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kanupa iti swimming, pudno ka di. Sir, nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming, mabalin apakisalip amadwa. Kasta ka di, sir. Tulungan dak man nga rod, sir. Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo, tapno agbalin ka varsity. Awan bayadam iti panagadal mo. Agyaman ako na, sir. Nga masapula ka na ti training mo.
Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan ng agbisyo. May pari ti panagsigarilyo kan panaginom iti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangpad. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanugak ang nag-training, nanang. Nag-jogging ang nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Nag-training ang iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta, nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uwin, ngimita, pasabali ang pagadalan. Nag-training ak, tap nagbalinak ng atleta, tap nawan bayanak. Mapan ka kadimanan makisalip? At danto kadimanan premium? Uwin na mga bakak na nang. At day bagak kakadwa, atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ida iti may sabalasang nga agkuykuyog. Kanayon dabag magna iti bantay nga agturong iti syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No naminsan, wano namidwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon, saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan, at damading aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro? Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat ti agbalin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnam makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Agasto matlaang ti atleta. Abo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwin, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa kadag iti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo na heart attack gayam kano. Ngem, awan mat aramatek, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo ora awan kwartak? Wen, Bernard, makita nga mi nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadag iti kakadwak amang isurusuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mangabak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di ti anak ko. One, atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Da kayo matgayam dayta, coach.
Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalit para iti Olympics. Nulakat ta mga bag, Mrs. Uray manuti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan da day ta panggapyo at dalagat ang ma-disqualified ti anak yo. Kasta ka di. Lipat mo na ibagak, coach. Mangrabraba kaklaag. Kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukan ti kalaingan nga agtaray iti grupo da, mami. Day talakot taray. Masapul asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa'y anababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa'y akanayon na kanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadwa ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapinanom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapinano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka diti agdamag o kapinanom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka diti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napan nakisalip, nana. Barang mga kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y, nana. Ngam no makadanunan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan mo't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, at arigagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tarikagayan da, ti kinalatak tinaganda. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, nga inkagumaan ti amo tayo, nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, nyo iti panunok na. Nasauna nga men, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok at ikinalatak ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis. Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, numabalin la kumaadwa ti pakisalipang Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ay saan ka numat ang mabalin? Numabalin la kuma, sir. Sana bale, lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ayam. Angam no ditoy, saan pa yung mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, duha nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach.
Isugayam nga inasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan, kayat namanen a makiswimming. Isumat ti mabannog, mami. Saan mo tasika? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard? Kunada mat analaing, mami. Ngata? Amangan mat no mangan iti kilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agay-ayam. Awan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, mabalin ko makita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron mabalin? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yung iti monitor. Kan mabuya yung lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka din. Mapantan iti oval. Uwin, sir? Laglagi pang tibiling ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwin, sir? Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Ken aganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagay-ayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagbudot dito Inak man biit ijarwar. Adda dagiti atleta anakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Umasinagak man. Ni Bernard jay maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakubuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Mark? Yes, sir. Sige, Bernard! Taray! Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day jay. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! Takan iti asin iti finish line. Pag-iden! Nagpartak at talaga. Pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na. Nakit di kita ti anak ko. Ay sigurado ang mga bakman. Apay ngay. Matan-awak dito itawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. Delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingotanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na.
Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan talaga. Sa dino ka di tinakay kamangam, adayon sa kabsat. Ijay Bisayas, kabsat. May sagayam ka nga atleta di anak maw. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga rod kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang imbit tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka di ti pakaangayan na, sir? Ti kunada kat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ipagada. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta sika ti champion. Rumbang lang nga sika ti mapili a makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Tapay, ang makaungat. Lakmawatan. Awang matbasol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mat. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mariaw isong agpupudot. Ang mga no pangipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics. Ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kayat ko ka di ang makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaan tayo matngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang? Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay siya ti pangisagutam. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka laang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan na gayem. Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti maraton, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamat ngag-jogging. Kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit ko ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man mat ti sa balingay ayan. Ay, ti basketball? Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga aginsayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngoten. Naginsayo ak ngamin, nanang. Insayo manan. Saan ka di akal kalpas ti pan nakisalit mo? Aginsayo ak kanong ag-basketball. Nagatuka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pahingam tinarayan, nanang. Ngata, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta.
Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matla ti magimulam kadagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos tapno makakayo ka mo. Ikagumaak nga nang. Agin sayo ak. Parang dayto yan, ti pagrugyan, ti paglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang tilumatak? Ngam awan met karga tabitukam. Parbangon pay laeng, ngam nakalinti ka, apay papanam. Inakagkayo nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Pagumata iti sapatos. Ay, parigaten na ka day te bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingka agpidpidot iti naspak asang ati kayo di tapantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makaawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige nanang. Inakontot no jak maladaw. Apay aglaladot ka. Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Kan sinapak tinapan nagkayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayok. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Wen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wen gayam. Saan ka di nga umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni, jak pa ikat mapupuutan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamat ngamin Saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman nak ha. Ore kas kasano. Sikat imang pumpunas kadagiti dagansen ko. Kasanuak nga tanawan ka. Ay sus, unay kat daytan apunas ti dagansen. Pud mo timbaga. Ure kasanot mannog kandiday ko. Nodda ka, makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Ta nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangaw. Ne. Apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kan kuana. Nambarak amang surot iti anak mo, idi bantay, iti parbangaw. Kano ka ibagbagam anak kitam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anambaram. Napanak iti kabangibang apurok, iti kabsat ko masakit. Apay nga rod nga daka dito, inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbango na ka nagsoblay. Iso anak kitam ti anak ko, kasta ka de. Kasta nga rod! Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siyak ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan. Ingka manganan, taing kaagiskwela. Makapasalot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Saan ako na makapan iti Olympics? Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak nakakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilyan. No makaturpos ka, iti panagadal mo. Uwan, mami. No makadalak, mapanak iti sabali a pagilyan. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilyan. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan makapan ni Mario ije Olympics? Among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Hanggang, sana bale? Tamakapan lata ti anak ko, iti agduduma apagilyan, no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard, amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na.
Angam ti anak ko. Ado apagilyan to, ti mabalin ko apang ibaunan kan kuhana. Wan met kit di taado ti kwartam amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadag iti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Nako na kanyak ti coach iti basketball, agapo iti determinasyon mo, napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumeten nga ag-shoot. Nakiayam kadag iti kabataan ti barangay, sir. Isu matlagayam. Ala, sursurwam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno ad-adda makasursuro ka. Wan gayam, sir. Ado dagiti kabarbarwa paganurutan. Asaan mi nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti kotsyo amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Wan, sir. Ket namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute no adati mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Iso, medyo agnervyosak. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalinak ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam apay akasla naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatak. Wan gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo. Rubber shoes? Wan. Sige, lukatam. Pakitaam no kayat mo matlaan. Wan. Agyaman Ay, sige, takitaak man. Ay, nagpintas Agyaman king ka Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day ta insangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito Usarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y mat-analako ti kinayom? Insagot da kanyak. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanyak. Kanayon nakatulungan. Yam amunak tumanmat kan kwa na. Wen, talaga yam amok to kada kayo. Intundum tang ti umno ka panawan. Anya? Ay, kunakno sino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Mario. Sa anak ngamin makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang mapay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamun wapay. Talaga kas jay tay ayam. Adda maabak, adda mo't mga bak. Awan pa'y kid din ganas ko nga gayayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mat. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam yo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang, ta-reserve lang. Ada ka numot umay a cameraman kan TV host. Kasanungay no awan nagpasukat kanyak. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak tagdadamo akas kanyak? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam. Na-injury ti may sa kadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaing ma. Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard?
Kinid daw ko nga rod iti coach na bareng numaya ti panagay-ayam na. Kat saan tulangan na substitute. Lalaingam nga rod, Bernard. Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin kan a basketball player. Sige, ikarkararag mo Ala, ingkan, good luck iti ayayam mo. Wan sir, agyaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isityo mo na iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan ko na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na ka nagkamalian ang irekomendagan ko na? Adon tinaishoot ni Bernard, sir. At alaki tinasayat ang masakbayan na iti sports. Ay na, sapay ko ma, sir. Tapno agbali mo ti panagbiag da. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinaad ang napakumbaba, agbaligi lakit di. Nasimpatigayam ko, sir. Ikang kagumaan na ti makaalam. Nga uray awan pulos kabailan ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana? Conforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam ado ti shoot mo. Kablaawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lakit iti masakbayang Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo. Anya pay, dagiti Awan pa'y mabalin ko nga ipanakil, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsasaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Kaya't dak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua ha. Damong pailang ti sumabak ngem ado ti puntos mo. Jak nam naman na makaayamak. Aging gat nalpas ti game, sir. Isu anagasat ka. Kaya't kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadag iti pakisalsalipam. Agyaman ak unakin ka, sir. Adda kalatamang tultulong kanyak. Kasta kadag iti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas gunggunak. Kat aramatam ka di amin day iti pagadalan. Jak maramat amin. Talibre mo ti tuition fee, ta varsity ak. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materyales. Materyales ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumada ito'y balay. Tapno sana kalapaw. Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit, saan unay adakkel, nanang? Si kamo ti masabat ko, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadag iti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Nagbalin ka kadin nga amo? Pagmerienda aklaang mat dagiti karpintero. Karpintero? Kayat mo asawan. Balayo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay me. Mayat mo tirabak mo Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayin na ko. Agpaiso nga ta abalay da mo ni ka ti ipatpatakdar da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da dayjay sular da? Saan ba? Dayjay lang mo tinabate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakder da. Damag ko nga raw na nangabak ka no titim ni Bernard. Nakibasketball da. Basketball only? Makabalay? Ay sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nangrunan player ti NBA. Kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica.
Tada anak na basketballista. Ay talaga, nagasat Saan ka kadi amarigatan nga agad-adal? Kabayatan ti panagay-aya mo iti basketball? Saan? Noda kalakit dia kanayon ang mga dingay kanyak. Nalabas samot dayta na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanyak aliday. No kanayon nga adda ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangaba ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materyales. Tapadakkelin mi bas iti kalapaw mi. Diyay to nga rod balayo ti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wena, oras sana dakkel. Inutak apadakkelin ti balay mi. Nodan to kwartak manan. Ay, agyaman ak iti Diyos. Tasaanan akas idi ti panagrigrigat mo. Daytoy kat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo. Manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Ay, makadano na kun iti sabali apagilyan. Babayan iti kina-atletak, sir. Kastak met idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma apagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod na nga abaka kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach iti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta lang, naggasatan. Agpatpatakder da pa iti balayda. Naalakano ni Bernarday jay babaan iti kina-atleta na amaw. Manumot lang ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapan na iti pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, ada kwartak. Mabalin kumat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilyan. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan ang ni Monica. Anya ngay ti aramaten na. Makapan ti anak na iti sabali apagilyan. Nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti panakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali apakilyan. At iwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin-insayo unda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtaleken kuana a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta ken sa nikwata. Ngam da Bernard, awan sa nikwada. Uray marigrigat da. Tado ti agtalak iti kabaalan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano ko mami? Nagasat, numangabak manen iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikaranag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idinaki-basketball ka, anak ko. Dakdakkela nanang. Isungay daw dawat tayo ta mga bakak kuma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kina-atletam. Wala nang. Sapay kuma. Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ko ng tiawan.
Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan ang makagunod apulos iti medalya. Agan-anad ka no, da kayon ton iji pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka dito eh. Agan-anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaan-anwak dito Bernard. Si kakit di sa bali apagilyan ti papanan nyo. Agan-anak para kan ka. Ken, ninanang, ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kami dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taarapaap mo para iti pamilyam. Intundum tang ti umna panawan. Adan to ipudnok kan ka. Anya ka di day tangay pudno. Intundum tang ati panawan. Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kanjay babae nga agnagan iti Sally. Girlfriend na ka di kunam akakuykuyog na. Ay, dyan mo, amaw. Ngam kunamot ni Sally, akaadalan na ka, no, amaw. Ay, kastalaang ti sao dagiti agtutubo ita. Ang puo tamtoy ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan, apakaalaan iti sikog. Agpaysumat ti kunak. Uray kitaam. Agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki, awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Tati kanayon nga agkuyog, adda milagro nga aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asan to ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga irey? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. At dakat madamdamag ko, a girlfriend ka no ni Bernard, ti kanayon na akakuykuyog amapan iji pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot, sile tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamagam? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga, taaduda, day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog, oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na ang maaramig ti bagbagam? Ama nga no singpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta simangpet kan si kaasingpet kitab. Nanang, anya ti sasawan nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Sally a girlfriend mo. Anya? Awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko maamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod ka no tinangsikog ko na ni Anita. Asino ti patyon nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpati, kadagita chismusa. Saan ka di nakadanon kadananang mo ti madi at chismis, Sally? Anya ka di day ta chismis. Ladingida, ngem madida ito para kan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro din nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan ti panagkitkita da kanyak. Bayaman, aramid lang ti salawasaw at tao da ita. Kasano no makadanon day ta chismis kanina anang ko. Sigurado lakit ting agdarum day jay. Ni kanunana Anita, tinaggapuan da ita chismis. Ibagak kanina nang daytoy. Ibaga masan apod na. Tapno inton makadanon kan kuha na ti damag. Saan na maklaat? Agyaman ak tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Una ak na ibagak kanina nang ko. Sakbay ang makadanon kan kuha na dayta at chismis. Lumabasak pa, dito'y arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka.
Sika ti nakaibaga kanyak, asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti inana. Sika ti agsungbat no asino ti nakaibagakan ka. Agdarom? Apay kagdarom? Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na, kan ti anak ko. Kwa, daytay, nagsaritaan milaang mat kan ni Amo Claudia, ti may papaniti dayta abanan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, nakuna ni Amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Drama tayo. Ti Masakbayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, nakuna ni Amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laang mo't, Saan anasaya at day tarabak? Padaksam ki din ti masagnan. Ala, urayam apaayabanda ka iti husgado. Saan kumamot, pakawanan dahak. Tina ni Seli ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Kwa, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno din naklay darom aramidag. Day tati maalala ti chismosa akaskan ka. Ingkag Pakpakaasi iti ina ni Seli. Napan ka numot nagpakpakasi ni Anita iti ina ni Seli, tapno di na idarom. Apay kuma nga idarom na? Indanon na kanukan ni Monica asinikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan ang masikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugan. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang mindanon namot ang masikugan ni Silay. Sinubraan na tinagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismusa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Seli. Una ta, nagparparintumang kanumay amaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na nagparintumang. Ano siyak? Jak lakit di kayat ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan? Kunam nga asidagan ti ipapan mo iti sabali a pagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala nang, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamot nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti dua nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan ka numat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No diti pagilyan tayo. Angam sa bali mo't iji apagilyan. Ado tinalaing iji ngam siyak. Ngata, ay lalaing nga rod Madanagan ak nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na. Katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipnot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Ura iti bigat. Madlaw ko asaan kayo nga kuykuyog. Nasapa nga min nga agjaging iji bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat na. Dahit ti kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw mayat ti panagbiagda. Bernard, nangan ka din? Saan pa Inuray ko analpas ti klasem. Taggid dantan. Nagbalon ka di? Intalamanganan iji kantin. Diyak namin nagbalon. Inlak am ko iti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ta amangan.
Apay mat ngayon lakamnak. Saan mo matakasangay Ado nga mintin na po ikan masida. Inadukting karga iti pagbalunak. Intan, Apay, anya ka diti masida ko na. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, inta nga Ruden. Sika ka diti nagluto ka dagitoy, Bernard? Ni Nanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipot agin ensayo para iti Olympics. Isunti aglutluto. Nagbaliw nga Ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. Saan pa'y unayin anaungat? Saan pa'y unay ang mabanbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipot adamal alak iti basketball. Saanin ang mapan makitang tangdan. Imbaga kalabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alagit din, mangantan. Di ka mat umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakadain. Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal kan agin ensayo. Aya, apay ngay nga agin insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapap ni Amo Claudia, papanan ko mati anak na. Jak amono'y narapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Katno agbaligi, baknang kayo kaden. Saan mo tabak nang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na donya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud Tilaeng nagdumaan na, sa anak unayan nga agparikot, amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta ka day. Labsan ka pa'y nga raw do. Inna ko ni di bodega, taada bayar nga umay. Saan mo mutakadwan ni Monica? Di na ka no masangaw, bimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kastati ko nana. Saan ka no na makitang dan? Taada ka nun kwartada. Di na ka nun masangaw. Ay, kita man lang titaaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditaw? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbaknangan. Udno nga tati bagbagam. Ay, mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Pudno ti bagbagak. Promise. Lumabas sa pa, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada nga min umay abayar. Urayan nakta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi nang kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jakla na ka umay idikalman ta naglabaak. Saan nga min amasangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ije pagadalan. How? Yung garaw mga ron ni Anita, anti kinachismusa na. Nalpasen dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot kay jay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasen dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan na katikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Unaam ni Bernard. Taumadani ka no ti ipapan na iti sabali apagilyan. Nagtulagan mi iti kabsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsaganakan. Into numayan alawas ti ipapantayo iti sabali apagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay. Saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes? Isupay nga awitem. Wen, sir? Makadano na ko iti sabali apagilyan nga awan gastos ko? Dayta ti pagsayaatan na iti maysa nga atleta. Nalakapay nga iprases dagiti papeles.
Ulitek man tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatletak. Wen, ala, agsagana ka nga ruden, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. Wen, imon una ngam ni Bernard. Ngam apay akasla saan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak moten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kabadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Ay, diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kayat ti chismo sa akadwa ijay balay. Ah, Amangan no adda ang maistresak. Agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Ang agore kayo, sir. Apa nga no, da makita ka magmag na. Ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Pagpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadagiti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Angam dito'y kat sana mabalin. Ure ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka agbambanog? Ipampaminsan munto inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka. Intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak mat. Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sana nga agnerbiyos. apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngem ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Ah, kayat na asawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan-ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anya pa'y. Apay asaan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Kayat na asawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan-ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbababawi ak anang ibaon kan kuana ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo, amaw. Amokla akastoy. Jak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun, amaw. Di namot nga rod mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlab launay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso maladingi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuana ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati kamalik. Di na kayat, ngam pinilit ko. Apay nga pinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Syaklakit nga rod tinaawanan. Nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kuana ti kaayan-ayat na.
Naliday ni Amo. Nalipatan ka nun ni Mario nga anak na. Ay, kaasimot nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga abak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga abak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay, kasta ka day. Adan to ka di balatok no mga abak ti anak mo. Saan adakes tagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nanggag ko ti saritaan nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya. Ti kinaliday ni amo. Ay, nagrigat mo nga agpaisaw, no ti kakaiso na nga anak na lipatan na ka na niya. Day tangag paiso tinasakit arik na ti may nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kwa na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawad. Sapay kumata saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na kati may nga anak. Pudno tako na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ano gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir? Uray aduda. Imulam dita panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mang rugi. Good luck iti laban mo. Agyaman ak, sir. Sapay ko ma. Tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimat na na, Claudia, ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasang ko. Sika ni Selly, saan ka di? Wan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom, balasang ko. Kasangay ko ita. Ururayak no kablaawan nak ti anak ko itang aldaw. Ngam, awan mo't mauray ko. Naragsak pa nagkasangay mo, nana. Mga no adala pa ka kumikuman na. Iso adi na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasang ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Mga no naragsak ti anak yo. Iso adi na kayo nalagip, nana. Agragsak kayo latan para kankwana. Nasaysaya at kumano adda ditoy. Di nakit malipatan ti mang kablaaw kanyak. Agsipon tada kayo laang ti kabalay na, nana. Mga no damot mang parparagsak kankwanan, iti ayan na. Kunagtumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka di dito, sir. Sana kang agtagtagainat. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jak ni namnama dito, sir. Timadda ni ti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no adu tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adunto timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir? Wen. Basta may saka na gold medalist. Adu lagit di tagpa-endorso ken ka. Kadakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir? Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangabak iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligi. No di tinulungan idi. Awan ko maday to eh. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba alam dayta? Di mo pala ko maibagbaga iti sa bali ah. Sikalatin ang ibaga. Amo ka din dananang mo? Saan pa eh? Surprise ang tulangan. Maragsakan to lakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado ah. Maragsakan akmat para kan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige, bye. Kablaawan ka. Si kamanen tinakala iti gold medal para iti linnango yan. Jak ni namnama dito, sir. Umadanin amalpas ti Olympics.
Dandanitay agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka. 2 a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilyan tayo. Dakkel atulong iti pamilyak daytoy, sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lang ti daduma pa yan na rugyak, sir. Kas kumay ti basketball. Pagtultuloy ka basketballista, sumikat kan bumaknang ka. Tadakkel a kwarta ti malala dagiti basketballista. No, damangay apasalip dagiti atleta. Makisalipak lata, sir. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mami. Ah. Happy birthday. Nagmalmalam nga inuray ko ti awag mo, anak ko. Nagpa-share kami ngamin kanidali, Mami. Sino da itaadali? Taapay analipatan nak. Girlfriend ko, Mami. Anak, agawid ka kuman. Kailiw kan. Diyak kayat ti agawid dita, Mami. Diyak kayat apanawan ni Dali. Di ka di kailiw, anak ko. Si Kanti umay dito, Mami. Diyak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikwak dito, oy. No surutek ti anak ko, ija abroad. Adakan, anak ko. Una nang, nangabakak. 2 a gold medal ti inabak ko. Ay na, naglaing ka, anak ko. Adapay papanak na nga. Interview ndak ka no. Adapay pa-endorso kanya. Anya day ta endorse. Diyak maawatan, anak ko. Adda ngamin dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siya, tikas lamang ipatalastas, nanang. Anya, maipakita ti rupam iti TV. Una nang. Sige, tamasapo lang mapanak. Ay na. Naggasat kan, anak ko. No ipakita da iti TV ti rupam. Nga marigrigat ka laang. Agparang ka iti TV, gapo ka dita atleta ka. Una nang. Nangabakak ngamin. Sally, umayak man. Uy, Bernard, adakangat gaya man. Apay adi kay mawag. Kayat mo ka diti awag, ti umayak diti balayo. No kayat mo, agawid ak pa'y taawagan ka. Si Kamat, ala, umunag ka. Thank you, ha. Kumusta ay ti gold medalist nga atleta? Adamang interview kanya para iti endorsement. Awisan ka kuma. Sa dino ti pangawisam kanyak? Ije pagadalan. Ije dak nga interviewin. Agasam? May sakan nga endorser? Endorser na? Saan pa'y mo ta napasama? Aguray ka? Ha? Malagip ko dahi ta klase ti sapatos, ah. Nakita da suot ko dahi ta klase ti sapatos. Tintad mo. Apay dahi ta sapatos? Iso ti endorse ko. Ha? Kayat mo asawan? May patalastas dahi ta sapatos? Kat sika ti endorser? Imbagak ngayon regalo ti kapatgan iti biyag ko. Ores ka. Karaman ka mat ama ipatalastas. Duata nga agindors. Ha? Karama na? Wen, ti maaramid nga script na, ket na irigalo iti may isang atleta. Insuot ti atleta ti sapatos, ket gapit ti leta, nangabak. Tanayaramidan pa igaya man iti istoryana, ah. Nagmayat po pa iti istoryana. Nalpas ka din ti imbagam nga i-video yu apatalastas, anak ko. Una nang, urayan tayo man na maipabuya iti TV. Dadaal mo't day ta nagbasit kandaan at TV tayo. Di kayak danag ta sukatak day ta iti dakkel. Kani padakkel ko ti balay tayo. Ha? Maaramid mo dagita? Gapu iti kinaatletan? Adda pa yung kinasaritak nga inhinyero, ang mga ramid iti balay tayo. Pabaliwam manen ti balay, anak ko. Balay to ti may sa kadag iti kabsat ko daytoy. Agpaaramid ak pa iti sa balay iti syudad, nanang. Adda ka di pagpaaramid mo ijay. Una nang, kan nakagata nga ko iti lote. Nakitayo ka di patalastas a sapatos. Kitam ka di mo.
Kabaranggayan tayo pa iti nang ipatalastas. Uray siyak, nakitak mat. Ken, amuyo ka di. Adda nakadamagak nga alaan da a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakal ka di ti kwarta iti player iti NBA. Amaw. Ay, dakkel Bumaknang adi na oras ti marigrigat ani Monica. Ay, saan lang nga anak na tinagasat? Pati ti akin anak Ay, wun bumaknang gaputa at lita. Gasot man. Marigrigat da idi. Ang nagbaliw ti gasat da. Gapo iti kinaatleta ni Bernard. Awisan kayo man amin, kakadwak at trabahador. Kan da kayo meten amo. Anya ko mati pangawisam kada kami, Monica. Pa-blessing ngamin ti balay ti anak ko ijay syudad, amo. Kaya't kayo amin nga awisan. At dabalay ti anak mo, ijay syudad. Amo, nakuna nang awisan kayo amin. Taagraragsak tayo, kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawan kayo nga agina, Monica. Uray bimak nang kayo, di yulat ta nalipatan ti kabaranggayo. Nagsayaat nga atleta ti anak mo. Ditan papagaya